Hej. Unboxing videomut tikilluaritsi, ullumikkut ammarilaarniarpunga. Ammagassakka sapaatip akunneri kingullermik tikinnikuupput, taava kisianni napparsimasaqattaalaarama ullut kingulliit, sapaatip akunneri kingullerli. Sakkortunaalaarpara kisianni ajunngilanga, peqqissiartorpunga. Taava tikisitakka sapaatip akunneri kingulleq. Ullumikkut ammassavagut Supermita. Yes. Pikoriartigit siullermik. Insta360 GO Wireless Pro mikrofonit. Takusinnaasassaq malillugu una mikrofoninnguaq atorunnaaliippara, taavalu ukuninnga taarsiullugu atortalissallugu mikrofoni. Taava una aamma saqqummeqqaarmalli pilerigisimavaarasut. Maani siulliullugu ammarutsigu. Sunimmita imaarpa. Insta360 GO 3. Takulaartigu. Pissanganaq. Wow. Think big. Assigiivaarannguuvoq. Magnetimillu attaveqarluni massakkut. Filmeqarpoq. Mikisunnguuvoq. Mikisuararsuaq. Qaqunninngaanniilluunniit mikinerulaarami. Mikisunnguuvoq. Ingasak. Iluamik tasorpa. Ilitsersuut. Iluamik taqqanersoq. Ai. Ilitsersuut taava. Stickerit. Garanti. Assigiinngitsut quick start. What to know. Taava iluamik aamma magnetimut soorlu ikkuttariaannguaq nasamut ikkussinnaasoq. Una. Oh, sammiveqarpoq. Magneteq nasamut ikkuttagaq. Taava aana timitaa. Insta360 GO Pro 2. Tassa una timitaa. Skærmitaqarpoq. Taava una iluamik uunga ikkutiinnartagaalluni. Nutut. Taava ikkuppoq. Una skærmitaarannguaq flippertarpoq. Taava imatut lockilutaasinnaalluni. Torrappiuk mikisuaraa qanoq iluara, immaqa massakkut filmiliorujoruttortoq naluara. Skærmitaalluni immaqa. Ikippara. Connecting. Qallunaataqartarinnginnami tuluttut ajunngilaq. Shoot mode, photo, HDR, interval, starlapse, loop recording, slow motion, time shift, time lapse, free frame video, video, photo. Tassa peqarpasik video. Slide from the edge to the screen to the left to access image parameter settings. Okay. Qanoq qaamatigissanersoq, filtereqassanersoq, low light stabilization, taavalu hvid balance. Nammineq aamma aqussinnaavoq qanoq shutter-sukkatigissanersoq. Luksus. Taava filmiliornialeruma imminut. Aappi. Inequnaaq pissanganaq tulernissaa. Slide up to access shooting specs settings. Okay. Qanoq. Yes. 1080-imi 50 frames rates. 24-minngaanniit 50-imut. Taava 1440-minngaanniit aamma taamatullaarit. 4K-mi 30-innarmut. Kisianni ajorpianngiu. Slide down to access device settings. Indstillinger, okay. Albumi imatut immarserniarani. Ajorpianngiu. Una Insta360 Go una 128 gigami annertutigisumik inissaqareertuuvoq. Taavalu una peeriaannaalluni aamma naqilaaginnarlugu. Maaniit. Taavalu una video. Filmiliornerani una suli isiginnaarsinnaavoq takuuk. Ajorpianngilaq. Ja, ja. Nå. Karsimmita iluani sunamita allanik aamma imaqarpa. Mounteq. Tripodimikkunniarani. Aamma. Ikkunniaraanni aamma tripodimut. Uku mountitsiup aamma. Ikkuppoq. Ka, nukittungaarama peersinnaanngilaq. Uppi. Pissanganaq. Taava videonut takunikuusara. Imatut peerlugu. Aamma una imatut mounti ikkussinnaavoq. Illuatungaanut saallugu. Ja, maanna. Filmiliuteerannguaq aamma ikkussinnaavoq. Torrak. Aamma. Aajuna, nungutaa. Soorlu ujamitut atorniaraanni una imatut nusuinnartagaavoq. Taamaasilluni una ujamitut atorlugu aamma una filmiliorsinnaalluni. Atorlugu imaluunniit skjortip iluatigut. Ja, ja. Torralaaq. Pissanganaq pinnguarissaa. Qangarsuarli video unboxingaarama. Imaassinnaavoq nipaakuilaartunga. Kisianni napparsimagama. Una. Nalutorsaatigerujussamaarpara. Atortuinnaq pisaartullaassaanga, beskytteri. Uunga beskytteri. Taavalu uunga skærmbeskytteri. Bestillernikuuakka. Ilanngullugit. Nå. Taamaaseriarutta. Illuartilaarutsigu. Aappaa una. Rode Wireless Pro. Mikrofoni. Pissanganaq. Imaajarutsigu naqqaninngaanniit. Karseeqqat marluk Wireless Pro allaqqasortallit iluani. Wow. Wireless Pro. USB-mik attavillit, USB-C. Qaqikkaanniili ukua ikittartut ingerlaannaq. Okay, nammineq qamippoq. Modtager marluk taava receiver ataaseq. Aa, receiver, ja. Aa, ukua marluk. Modtager. Uuma iluaniipput taava. Wireless Pro atortui. Atortorpassuaqarput. Ukua utaqqinikuuakka aamma saqqummernissaat nalunnginnakku, Wireless Go. Amigakujuttut. Taamaammat ukua atortut. Aappassuaqareerput. Taavalu lavalier-taqareerluta ukua. Taavalu ukioq manna allaanerulaartumik aamma fastertarfeqarlutik. Atortorpassuakka. Nipinut illersuutit. Windstopper, nummer taasarpaat, Black-Kat. Klipsit, nummer magnetisk. Wow. Uumi iluaniittarput. Atortui. Iluanissapput. Illersuuteerannguaq. Allamik imaqarussuunngilaq. Lavalierinut ukua ikkuttakkat taavalu ukua qaavanut aamma ikkuttakkat. Ingassai. Ukua aamma pinnguarinissai. Ukua aamma pinnguarinissai qilanaarnaq. Massakkut uuminnga mikrofonimik filmilioraangama atatillugu umatut pisarama. Atortorissaaruteerarpassuit makkua aamma singutut. Aamma ukua lavalierinut aamma esqarnereersaatit. So, marlukkaarput, marluk, marluk. Taava filmiliummut receiveriminngaanniit ikkuffik. Masannajoortit. Klipsit, magnetit. Atortorissaartaanni aamma uuminnga pisilaarnikuuvunga. Interview Go, taanna mikrofonilu atorsinnaasoq imatut oqaluttuusaarsinnaalluni. Ja. Tassa taakkua ammarusutakka ullumikkut. Sapaatip akunnera kingullerli ammaanialerpunga kisianni piffissakarattaarama napparsimagama sulillungalu. Taava ullumi napparsimallunga sulinnginninni eqqarsarlunga. Nå, ullumi ammaasariaqassaanga. Takulaarlugu qanoq friskiutiginerlunga. Taava ammaalaarnerlunga. Yes. Insta360 Go Wireless Pro. Rodeminngaanneersut ullumikkut ammarpagut. Yes. Qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi, uanga Inooraq Enoksen, neriuppunga unboxing videomi aliikkutaalaarsimassallunga, kisianni napparsimalaarnera ajuusaarutigilaarpara kisianni. Unboxing videomik siullerpaamik ammaavunga, ukiut massakkut immaqa pingasut qaangiupput iPhone-it ammarnikuusakka. Aamma taanna ikkukkumaarpara. Aamma høretelefonit AirPods Pro aamma unboxing videoliussallugu eqqarsarnikuulaarpunga. Filmiliarnikuuara ammarneri umanngaanniit imatut qaavaninngaanniit filmiliorlugu imatut. Taava kisianni suli suliarinikuunngilara suliaq, kisianni eqqarsarpunga suliariumaarlugu ikkukkumaarlugillu. Yes. Qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. Tulliani takoqqissaagut. Ateqarpunga Inooraq Enoksen. Tulliani takuss.